in éiríonn tú maidin. Beart bheith cuaramach a campís san is nó go dtí das na chríocht sin créasú. Cé a hála? Bhí emergency section ad a réid. Ach ná bí chlíbníocht, mar treiliú cartanis. Tá chearcamach tú anhródú leis a tain, mar bhí buchalí beg álanne, go gáirdachas leat. Búchal? Cá sé? Tá sé thuas a premature baby unit fi láthid. Agus camu de chuineil an sin go chean cúpla lá, de bhá go lugus a tháinig se. Ach ná bí bor, mar treideanna go má. Mú se sin tín. Ief mar a cinn goit go fian. Agus nóir tá dochtú réití breanúir, túr me suasúil se báis deiceal. Cear go leor? Alright. Ní róch semach sa cargam hís a go nuinra. Wat tra tí úr? Níl. Sketar mar sin? Go dtíir sa bhí se. Ó. Bhil tú an blát leis? Bhfuil tástói. Mas cum leat. Scumma. Hello, Evan. Hello. Bhil tú gear an méalú tí ag an líonra bhfuil? Ó. A dead níú tí a gáil agus ú bhhailú rís tróna. Ach ní málu man níon rá. Ó, jou level. Ach hí san tad a cardide lug. Sní álinn ceanna tar a bhhaite. Is go dtíana me leis. Wel, féú agáil an seanelum sa mat tú gear. Agus ce a hína hors thug an gála go nuinra. Bhfuil bhír níhhailm gap se bheith se bhil chéine álar gcuise. Seach ní tuachar sí an na hallchan edit. Is go dtíana ma. Jan, tá rud cí Michael sin gasús. Níach mé a gcuise díomh hána. Sa gapan an dahil tam éine sin. Ní hocrmúd an seir tráide. Bhil tú gear am hort mar sin. Kam is rúta cinn tíanana. Sa mis má mar táma. Evan, bhhail it fannacht an seanne na míal inniu? Má bochal. Horsen! Dierig an bhana bhíhain. Ce is fellile mé dhéana ritsa? Garbeg bíideach sin méid, Tá me cinnte go metún an cabhlam. Leonard. Tá sean choirín ag duine go na lads tá gobar. Agus tá sé géirí churráis ar móthir. Agus tá tín sinú óháda. Dír chlorán nach Russia núsáid le blion. Má híonn tún sin, bheith chuil chotá. Agus a rah an chóir bainte den bmhóthir a fe bliana. Bhíar nó? Agus cáil sinis? Tuid mo go haach, hir litre mór. Ó well, bhechar chuil ag an garda áitiún mar sin. Ní léana sagam san chóir nuair a bheith haintiú. Ní gábh chuh fumáta úna. Sin ní annach sinú. Tá brónarm ús a bhiclachlan ach ní féidir me sin a dhéanamh. Ós bhí glochlan. Hí me go ra anna níos fear mar sin ar chéile. Bhil tá dul a múhairt. Nis man bhfuil léon rud eileirt, tá obair in agam. Tá bhd eile bhaim mar a háirlín sé. Rinne me sé gá rééisúnta mór huiite. Agus ní go tasta bhfuimiis ach rud beg bíideach. Tá tú i ggéire ar an bréige insint, ar irim ifigiúil. Ní rud beag é sin domsa. Ó nach ha. Ú sin níos móna an dearmad a rinne tú inteach chun na gádaí go an bligar sin go ghirethar agat in na chonaí ar máile se. Bhil tasad ag bagart arm. Níl me ná buil. Ní me acha cuaí cuiimna chuid goil blianana an fós le cúise chuir le meic má thugraí me. Agus má dhéana me sin, chuir sé an bhrú orta i d híal garamúil. Agus níor bhhaile me sin. Déting hosa a gháil a níos láireach chu rééis se tá ráte agat. Détá. Agus tá fosta chur an mhuiil, agus í ghirethar a chuir i brísún. nó détá an irim beag se a híanú agus dearmad í dhéanair. An seanir? A bochal. Daíon cinál seí bilet? Fénion. Táín sé. Nus chuil me gáil go fála anna hí ag an líonra? Is fór. Ach, Evan, ce mí cheir san líonra nach mí náine go deas le a gúna. Bíon. Agus ce fannach tú gearb le an líonra níos mó? Rá bulinn siad me. Ce híad? Na buchalí dána. Ach, stoí nach mín siad a sprí leat.
Agus bina fan ar gur go le an raniu. Agus inisisiom bhfuil faiite ar go múla siad ríistú. Baidir camar rud a cin tíanana faoi seoibhin. Ok. Penna ní gáid faiite sa bheirt. Go leúin go bheith múid bhfuim mit coiste mar an ón seo. Má bochail. Has ar chuil míal a gúnaí nach chuil is? Hai. Chóirteachas. Seo, ar mar segat. Bhí mé gur ceann istéil seo ach níor taid eile fágus a sipa snacab. Tá seo go hálan, Susie. Tá seo go beg. Tá beg bíteach. Chonig tú é? Ja, wel, níor cead an bhil isteach go dtíana an taide. Agus bán ceann na banal tú an bhaid isteach chuid an lenne. Tá sé cho cute. Créitú hín beg. Chuir mar tú ar anim cho? No. Well, all right. Níl sam. Be tú all right, Susie? Stoi go beg an Merrill in a shirt éis mé tá tarlaí. Mas tú? Yeah, sure tarlaí leis an go leor díine. Tá sé Jack canál súsla rodí. Airí mar nós goil sé tóirla do gan eile. Tá lena bhagam, tá sagam go bhfuil mar bhí sa éiríon agam agus dúirt sí lom gur bucha lei. Ní bhhaí am tada. Bhíd mé mo chul agus níos tá si rálam gur máthar mé. Níl go mé páiste fiú. Fáin go bheice tú a Susie. Dhéana se do chrí agus sin dermid ar choir teile tá go rásit. Ó de ggéirm sa agus gluchar mánaltra. Éidir le sí cead mór tíos go bheice tú. No, Jen. A cá tú a eiceáil, Susie. Tá mé róthir seach. Ní féidir mí a bhór gait. Dúrú leatsa go saoir an taide ar fad maidir leis na teis tríapachas a leagan na steach. Gus rinne me sé. Tá si ag leras. Well? Ó se, tá siad slán sáhaide is tíim éfik, is féidir líon dearmad í dhéanú ar an rúte ar fád is. Tá cinnte go sé ar fad an. Róliam, gohfuil, agus ghlacham léad a ocail. Tásúla go bhfuil an ceart agat. Ní minic chuann tú sim go pásanta seos na scéalta bhíon an glúdach go gin Daniel. Ní sim pásanta róí, ach sim profisiúnta. Sílim gur fear gan lean leis sé scéalte ó bhaithe leis sé stáisiún. Leis, ó tá sé sin sacraí. Tá go méid gobar sibh, tá go má. Ó, ceart go leor. A Daniel, cecha bhfuil Susie na lenta seo? Susie? Tá si go má, gur mágad. Ní ra me stéile é fósach, déile me legur tú choirtórisce. Na tá cearci leor ba me sé goisteach na ní eáil ar ball. Cúbrad a cas me phléile. Cyn sort o di? O, cwbrod biog. Ar nos, cad fi ar siúla ci, tefo me di hiach strip chys yn fat man jad ein chicata. Chorig me ag zir a belach yma. Rory, dúrú leat an scéal seo ága, níl mé géirí gnád á fiú ríise. Tá'n cartag lauras. Agus má cheap man tas a gilíci me se goite cwristeach am mwynyn. A tá tín san ospital. Tá dal am mórt. Nis, feta tú chuid stip a bhhailú agus crochlaat go bew amachchas an áitse. Ní a léidir a testal an seo radio pobl ras na rún. Fan second, ní féidir an sac a hort gomsa. Ó, is féidir lam. Agus tá me áhort chuid. Wel, ceart na cúseat a sinna dhéana. Crym i gléchar an enw jig vech mit cedi cap an siad san fwy seo. Cwr gléchar a bob am os maiad. Gwmyn isgel, Daniel. Tá'n cartag Rory, ní féidir at bat agus bóthar a hwrstú ar a gwy seo. Ach tá'n cartag Daniel freisin. Ní féidir lín cor sús le ompar mar seo is gist a stáisiún. Tá mé tot rá a béal de sin isise Rory. Ní féidir at éon ab a breise dhéanú ar an ábhar súrach sin nó, bei da hauchis a stáisiún seo go mór í muil. A digan tú me. Tá bránarm ach ní féidir a tacht ar cuat go dtíon dóchlog. Se amsas na maithrichaí. Rústú máirichaí? Dúirt. Dí páiste go mar sin ará? Bhí emergency section ag a réid. Chaid déir? Scáil páiste is? Bhí ar neachar an incubator de rácha logus a tháinig se.
Bhfuil gael et le Susie. Níl go dibin mus. sé ma bhac a ar an gineh. Ó, is tas an seanna hir mar sin. Ja, is mé dói Well, coháirdeach slata iadó. Ramad. sé thugtú agusú caiintear an báiste ar ball bin le rágur a buchailtá? Se, tá garhachad. Garhach. Aitheid. Garhach. An na siad a chéad garfáiste. sé. Ó, bhfuil coháirdeach is leit ríist. Bháiltáil suas chun garhach ag ce mar sin. Ba garhach a ceolh. Tá an arhá. Bhfuil tanna wet mar sin. Rústú le se. Dúirt. Cad a ceapá feidir. As muoine go deoire clufa cátaí sé mé bhid hémas háú nach bhfuil an locht am réine lechanid. Gus a chéad a héin. Is coppla deholta í sin agus coppla clufaúteige. Se le bhás mu de. Ai chéad a harm sa chlá. Tá muidir ceúra. Go dtí hála? A mé éis búla am a garhach gan chéadúil. Had bheits a hégus. Stoi gur cheartú cógairde a réile? Gur mágus. Bud fairplegaid go mar tú nuíocht tú. Talóí. Gur mata haig
gus chóirde gus leat. Agus le tain Angela. Jane, tá an spin a gcuine inniu. Ceir do hála? Tá ceilú be go gunne. Oh, well, cé é? Well, rugumach da Jason, chiad gar wa go teig. Well, có gáirde gus liv Bert. Gur maith go beidir hogad? Tá táir bhfuil créatí dín beochar ibel. Emergency section a bhíal. Tá bhád áráid. Béis sí áráid tuí. Maid is bosti be go héin. Níl gáfan meachchan sa gréatú dín. Héte go dúa seach leúna dé be sé cear go dúr. Gáfant nach. Amach le áid. Chomór le Lundú. A bhí mí a héime seach tu go seaú iad. Nach díá nach bega. Dúirt bháil tar gur trodí be go a hááil. Stoi go taig gohaiste siad éir. Cainneir? Bhíag nach chunta sú hendaí a dú. Gudí sa go beidir chaid. Ní bheith héimeis gur maithid. Ní bhhailm dú an dé thuirt trí cheúí ana ro lua. An páistán bheag agus há lag fós. Asú, le cóna dé ba chorad cart fós. Gur maithid chéan. Nís go go mé leiscail ní málam súsaí ágal ráid a ráis. Ráis go dálacht hada. Óhhaach ní bhhaite chuimú bhfuir a gcuí sin. An tá dialáidir mothir bhaige? Tá héimeis. Chéan, ceanna deoch gan teach ormsa. Bud fé go teachamúr be. Look, Daniel, ní le gála sin. Ní tada. Nís tá brónar an bheith gimaach tugann sé péin. Look, aber le Susie Groma de chorar tuairisc. An bháhains na bháin má bachad. Ó, tá sé talach nach bhfuil? Má bachad. Seach le a stórin sin agus níiad. Tá tú eisteán? A bachad. Céirt? Ní lánach go rite a bute chuistí tá bharc sin. Níl se an docharó. Ce was a dálachú sí a gáit mar sinna? Ceap me gur an teobhach sib. Cad a déit níonna? Níiad neágal an seofaí chas a hémas chiarán. Ce fan a réiste an fiar dús, sa rug doach ar mór leta. Is céimháin deirlíonna te sin. Nar tu go múnealhá a gafe ví tú sin as níir tú go tugad lealaí. Ní hinne an pointe. Well le bhar ní inisisiom ceir an pointe mar sin. Well, ní cheap go mecht a hort letar go sin bháit go háit. As cén difriocht a dhéanana te? Rá bháile teid. Ar fá gad sé bhirní. Níor ní bagan í putí an dochagan in riamh. Ó sin éidim déhí hí, híle go meach céalaid sa. Har nó jaul má hín téadach flasin na gáil léir, nach pneumónia bheith sa máide chaid. A dúní méil dúní sin na bhirteagaí. A me tín toise a géisteach lí be bhaiding a tróna giúnaid. Beidir a meach a bhirteagaí sé chuneal súl waheir, go bheith tú grá tromíocht a dhéanaar hís ag an nainró. Bhaine méid sin sé chuí a go teolta ar bhain. Ó, chailech. Daniel, cáirte go sáach. Thú mé an deas scéal. Tá cear go leor. Táfint. Ní raibh riomh níos ar. Ar a cac. Báile deúil orp. An enna se? An nach an enna se. An gulum sa chúg sin íideid. An go tar ága be agus a chlufe agus a tairigid. Sé sin má fear. Ag bad an hástal. Ó dáú me súach, Tí mar túchola is náma. Ní dimmin mé chuir a roiidirmin me. Cháil sé? Bud chuirn gagoch go me tú chuir a hála. Sin riomhí an. sé him sí ála riomhíán. Iam nach bhór mú go luscail túhaid níos áir, má bhfuil tú go anna sé tearagin. A jóla himus tó ré má bhe. nach chuil chulachla a grúte a hain túiste. Gan úl gaiige a bóca beg. Ba chu sé count grúte mar chu bit go chote. Sin chu sé a chuir a gatain, Seo. Amach chu dúráil sin nach chu cá an grúte gan hí a dí troi bemu. Amach le cátíidir. Ach san sin, dtíir sin marrá le dagur gur lás leis. Wat a súna déam gúirú le a dí dail. Dúirt. Bhil má dúirt cad a míchéir dat mar sin. Ó, sam rinne. Well, I dad bocht like.
Na beth mi chas am a bhéal gan dúnsa. Well, Rosa, tá sé bug an dúrnach leis sin is na cepa. Dúir sin an annach dermad. Sgur sí chuochta. Ah, come on, Rosa, ní hén ein leisceal. I know ní ha ach tarlín sin nach darlín. Yeah, tarlín stoi. Rianna. An rud a hálaid mé agus Eddie. Wel bhí sé chodonna chéanna. Tá áta nach man I ggéir ghortú díomh. Ach, mar tuir siad na a bhíon sa tólas sé bíon chéal má. Yeah, sin má bhí tad oltaice. Ja, má bhí. Rosa, ní féidir tad a chreistún agus machchas béal sin. I mean, rinne si fáil hinad na bhí si gur dad all chéad áíomh na nearna. Héad si rud be bol an na crack an hín hávat. Agus maidir le Rory. Brianna, ní mach just a rá, Well, connach man sé hisan is, den rud an wat is a goma. Mé al cecho cuiochta sa bhí me. Rosa, tá difriocht mór idir rud a hála linne agus an rud atá tardú idir dad agus chud tríanna. Is gyda dwch na lib? Fair play at the wacky town. Wel, de di rwy'n America ni mynd o chwyd chortal het. A sy'n rhywun ma farsin am oed, he? A nhw bicsiwn ni ffeidir ein ffini waith ar efallach yn y gwyb. Da ni machu pillet. Jes gael gymwys er stroig ti mwyn gystora fi ger ar dŵp hoi. Wel, is dat rwyd o hos sy'n bycain ti'r hiwpwyn, is tam hyn is cyr an y braid cwplarw byg hyn at i hyn. A iawn o wycr wach tog o'r rhaid. Ni'n am sias brwy. Wel, mam nach ysbryd am wedi. Look, Feckestone nach gwlwyd went tarf omlan as the quid bona. Se, wel, se teg i'r ro, wel, se nach wltwyd yn nôn aibrwyd. Mae gyda. Cach i sy'n jawd o fetyn nis mwy brian. Mae'n gwybod eriws ble, college yn lo niel... Sorry, ni hynny, fi gestion. Holland sy'n gwybod chwn lo, o gwyd... Sut yma ger o'r lo... Tyma gwybod Holland sy'n los gwna los a war am a cwpl euro. Ni nis mwy aibrwyd gydira chymwys, ach, ob nis tafwch di wlsed. Nis mw fragrach di mar decha. Cach o'i? Wel, fi mynd ysmwyn efo'r hosa cwrmach ar yn bohor. Se? Bohor? Sy'n emma wych ys eich ymef sglawach dyn ni'n Holland sy'n ei bitson ni. Ni hymwys. Ni hynna gydira ta gestig yn ys. Sydd am wedi ger ro na wchwyr hi'n plyg na ffilm ar ei atŵr. Wlsed, gyfeich mynd i moch na nis mw grahi ham tystechau. Sy'n mynd i ffoli chwch da rhymach? O'r iawn, cynt yw ffal ti'n erig y dweud. By to fall yn poi cianas da yn ish, ac dweud ymwyd cynnal productivity deal y yen o gwaith. Cys o hiwch oes, Wel, fach to fall nis mo arigyd y dy ffolca. Agus ein gynno a hiwr a stach. Wrth gydyn tro, cefian o'ch ymach yn stor. Wel, twrn mi siarad o sy'n. Dwi'n mynd tŵn anag i. A chyd yw'n ymol eisiau antrwm o wach agos ni'n eich lach eto yn nobl sy'n. Wel, ti'n mewn mwy ihil. Wel, chan y warg yma sy'n wyl. O roi, bit yn o warg. Heb pleo ti. Ma far a hemwys. Gwyd i sio? Eis. Ôl ymwyd slant yma garwag. Cwgar jas. Agus let hein. Nis Cad o hwle sy'n. Gwyd i ta? Bront yn ysbeg. Wel, tw'r hiwl sy'n chlagin. Ni hig le joy enw. O, tiglwm o hesgi, agus ta sé dyn tam. Ac y ti? Wel, hil ma gobyn efi wet. Websa? Gwyd i fwy a chwrsyn yn dych Wel, dim na bawriad. Y caint i'r ffadr sy'r wad ys yr ngaswr o ta sé tein lan ôl. A sé sy'n ys ffordd, na chwyl.
Ar a leid, beis an cwas aránig se. Agus rún tú sacrú le stírí passion. A leanú I cheanart wiche. A bhfuil ní ceannacht atá, ní lánach cútú ar an tréfseach a sí gur mar a dírá. Acha bhfuil sí bobaram leis an saséiríonn seo. Nes tú cheartam an táil a leidúar mar ní rúmpur sin tréfs ar fada. Yes, I will. Cheap me go nach seach gríad a bheith. Ní chyrraid im seo. Ar ceart sa dealtá bhaid mar sin. Bhí tú gur a páiste, fuil me páistegat, agus má gár má chéin flisin. Agus sílan tasa go dóir hí sin a préisteid. Tu nach dúrach. Ach fear an a bheith Mari agus sin é bhí geiste í dhéana leis. Is fér, is dóiche. And you few ye paper seo. Dil seaú a bíg seo a hí would lída. A bhfuil tá mar sin nach breann sé effigiúil mar a ddíar am chutar an cheiste í machchanse. Go dé dhéanas tú mi dúiltíonn sí éhort suastaid? Cé fáinneol tú? Níl tí héna dhéar agus drach hens go dúra sí go déine? A hogla é éhort suas le hochtú? Cé dí nach tusa a me amar ógus Susie? É hiút go stránseí gus gona sad ceché gaidís leis sin nó é hiút gon dream dar díomh. Ní hoglas tarla a jocu? Cé acu páiste do cheansa? Mac, bhfuil tú géisteach le focaile tá mé rálaat. Tá tú chu mó job I muil. Gan trochtart hain. Ó, san chuireach se steach de jab a chuireach. Mac, más é de halaí úsáid de chligan.